Амыргын-на, хүндүлүг телекөрүкчүлер! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бөгүн бистиң аалчывыс Тыва Республиканың улустуң чогаалчызы Эдуард Баирович Мижит. Экии, Эдуард Баирович. Экии, хүндүлүг Мария Амын-ооловна, экии, хүндүлүг телекөрүкчүлер. Бистиң мерген тыва чонувус «Кижи чурттуг, куш уялыг» дижир. Силерниң чер-чуртуңар кайы ирги? Мээң бодум ам черле ук-төөгүм, төк кепскен, төрүттүнген, өскен черим Улуг-Хемниң Торгалыг суур тайга эдээжер, эдерге-ле хек, базарга-ла көк дээр, ындыг, черле ындыг. Чүү деп-даа мактаар-ла эвес ол черивисти. Чогум ам ада-өгбем чурту болза ам Арыг-Өвүр, Торгалыглар, Хендерге, бо кезек черлерге ынчаандыр ыңай бээр кыштаглап, чайлаглап, көжүп чурттап чораан улус. Чогаал деп үүлениң амданын кажан амзапкаш, билип каапкаш, оон салдынмайн барган силер? Ам амзапкан дээрге база-ла ам элээн дыңзыг апаар ирги бе. Ам биче, аныяк тургаш-ла биче-бачы ынчаан черле чорбажылаар турган мен. Оон ам бо Томскунуң эмчи институдунга өөренип турган үемде элээн бичии черле кирип эгелээн. Ооң соонда ол институтту каапкаш чорупкаш, ам черле бо чогаал-биле халбактаажыр деп. Кол ындыг идиг бергенче бо өөм ишти-биле таныжып чыдып, чурттап эгелээнде, ол ам сагыжымга дыка улуг хей-аът болган-дыр ийин. Ынчан ам чаңгыс хүн, чаңгыс айда эвес, чоорту үе аайы-биле ол бодал быжыгып келе чыткан. Ынчангаштың ам чоорту черле ынаар оон туттунар болзумза эки кижи-дир мен, салымым-даа кижи-дир мен дээн хевирлиг, ындыг-ла хевирлиг бодалдар черле быжыгып келе чыткан. Оон ам бо Монгуш Баянович, Монгуш Доржу дээр бистиң ол улуг чогаалчывыска ол шүлүктеримни көргүскен мен. Ол чогаалчывыс меңээ ам эки сөстерни чугаалааш, «Тываның аныяктары» солунга, «Шын» солунга аппарып бергеш, оозунда бо Тыва радиога үнүмнү база бижиттирген, колдуунда-ла ол бүгү чүве чаңгыс хүн болу берген. Ындыг болган чүве, ынчангаштың ам шынап-ла оруум бо-дур деп билип чедээш, ам бо Тываның, бо Москвада Горький аттыг литература институдунче ынчап шаап киргеш, өөренип, ам чаңгыс угда ынчаандыр амзанып шиитпирлепкен дээрге база ындыг чоорту чылдар-чылдар-биле быжыгып келе чыткан бодал-дыр ийин. Ындыг-дыр, ийе. Ийе, силерни эмчи институдунуң үш дугаар курсун дооскан деп дыңнаан бис. Шын ыйнаан але? Ам үш дугаар курсун дооскан дээрге база дооспайн барган кижи мен. Ам ол ам чүге дээрге ам ол эмчи институдунга ам өөренирге ам шуут чүгле ооң кырынга турар болза эки кижи ийин. Шуут чүгле ооң-биле шуут дүн-хүн чокка. А мен ам ужак дуу чогаалче киргеш туруп бээри арай ындыг. Сагыжым өске. Ынчангаш ам черле ам чоорту быжыгып келген база бодал-дыр ийин. Ам шаандакы үеде болза ам ол Антон Павлович Чехов, Михаил Булгаков суглар ам эмчилер болгаш чогаалчылар деп. Ынчалза-даа ол эмчилеп турган үезинде улуг чогаалчылар база ол кижи эвейн турган ийин. Эвээш. Ол эмчи практиказын каапкаш, өлүпкен соонда улуг чогаалдар бижип эгелээн. Ынчап кээрге ам ортумак эмчи, ортумак чогаалчы болурунуң орнунга азы эки эмчи, азы эки чогаалчы болган дээре деп ындыг бодал-дыр ийин. Ындыг, шын-на-дыр харын. Ынчаарга силерниң ам чогаадыкчы салым-чаяаныңар чая тыртып чоруй барган. Чая тыртып чоруй барган-дыр, ийе. Ийе, ол ам эки болган-дыр. Биске мындыг тыва чечен чогаалга чаа үннү киирип келген аныяк чогаалчы тыптып келген деп ол силер баштай, силерниң адыңар көстүп кээрге-ле, улус-чон сонуургап, номчукчулар сонуургап эгелээн болгай. Ам ол сонуургалды бо хүннерге чедир чидирбейн келген силер. Ынчаарга бо хүнге чедир эртип келген Орууңарны картага шийиптер болза, чуруп көрүңерем. Торгалыгдан үнген-не силер. Торгалыгдан үнген, ийе. Ам чогум амыдырал-чуртталгамның аайы-биле өөренип турган чылдарымда база бо Тываның кожууннарынга, ол-бо черлеринге чурттап-даа чораан мен. Дуу Эрзин, Тес-Хем дээштиң, дуу каяа-даа чурттап чораан кижи мен ийин. Ам оозунда ам ол Томскуга өөренип чораан, чугааладым. Ам шеригге база 2 чылда, ол үеде 2 чыл шериг эрттирер. Ол 2 чылдыг ол шериг деп чүве база кижиниң ам ол угаан-медерелинге дыка өскерлиишкиннерни киирер боор-дур ийин. Ооң соонда ам өөм ишти-биле кады Тес-Хемниң Чодураазынга кады башкылап-даа ажылдап турдувус. Ам ооң соонда ам Горький аттыг литература институдунга дужаап киргеш, ону дооскаш келген. Бо үелерде болза ханы бо янзы-бүрү хоорайларга ол там орус публицистерниң күдерлиги чыыжы дээн хевирлиг Донецкиге ам дайын болуп турар черге аңаа киржип-даа чордум. Өске-даа хоорайларга янзы-бүрү ындыг семинар, ындыг чыыш, съезд, ындыг чүүлдерге киржип-даа чордум ийин. Ооң соонда ам Тывага келгеш, бир дугаарында ажылдап эгелээн черим бо Тываның ном үндүрер чери. Ол че. Аңаа ажылдап эгелээн. Ооң соонда ажылдап турумда, ам чок апарган эжим Алексей Кара-оолович Ооржак. Мен ам назы-хар улуг-даа болза, мени эжикпилер кылдыр эдержип чораан улус бис. Ам мээң-биле танышып чедип келгеш, чугаалашкан соонда, ам сагыш-бодалывыс дөмейзимээр болган, черле бодалдарывыс, күзелдеривис дөмейзимээр болган. Ынчангаш бээр ажылдап чедип кел дээрге, ол театрже ажылдап кирген ол. Литература килдизинге ажылдап эгелээн. Ам театрга элээн дыка хөй чылдар иштинде ам бо чогаалчы ажыл эрттирген үелерим хөй кезии театрга эрткен. Театрга, ийе. Ындыг-дыр. Кижиниң эрткен оруу боду санап көрүп чорбас. Чогум хая көрнүп көөрге, силерниң ам эрткен орууңар элээн херии-дир, көрүңер даан. Бо улуг Совет Эвилелиниң аай-дедир хоорайларын эргип, өөренир черге өөренип, ол чогаадыкчы эш-өөрү-биле аргыжар черге аргыжып, улуг хоорай Москвага угаан кирип, дээш эле, оон келгеш, ам бо Тываның иштинге база чаңгыс черге орбаан-дыр силер. Ынчангаш ол эрткен орууңар херии-дир деп чоон көстүп турар. Ынчаарга ам силерни чон шүлүкчү деп адай берген. Шүлүк чогаалының дугайында бодуңарның черле бодалыңар, ниити чер шүлүк деп жанрга хамаарылгаңар, ол ооң дугайында чүнү чугаалап болур силер, Эдуард Байырович? Харын ам черле тыва чогаалчыларның черле хөй кезии, хөй кезии деп, колдуунда 100 хуу деп база болур ийин але. Ийе. Шүлүктен эгелээр болза, черле. Ындыг. Черле шүлүктен эгелеп аар. Ынчангаштың ам чоорту ханы ам өске дуу проза, дуу драматургияже шилчип чоруп турар улустар база. Ынчалза-даа колдуунда-ла хөй кезии, чогаалчыларын санаптарга, хөй кезии шүлүкчүлер боор чүве. Ынчангаштың мен ам база-ла оон ыравайн шүлүк-биле эгелээн, амдыгаа чедир шүлүк бижип чоруур ындыг чүве. Ам шүлүктү бижип эгелээрде, черле ол аныяамда-ла эскерип турган ам чүвем дээн але. Чаа шүлүк, чаа шүлүк-ле дээр шүлүкчүлер ам кезек үе турган дээн але, ындыг үелер, ол Сарыг-оолду, Пүрбүнү, ол Сүрүң-оолду дээш, ынчаан турар. Оон орта ынчаан чүвевис ылгалбас, ийе. Ийе. Ынчаар-ла ол чаңгыс ол черде долганы-ла ол доо Монгуш Баяновичини, доо Өттүнү-биле. Седиповичини-ле колдуунда-ла ынчаар турар аан. Ындыг черлер ам черле таптыг черле бээр кижи ховар болуп турган. Таптыг бодунуң үнүн тып аар кижи ховар. Ам оларның аразында ам мен бо амгы үеде эдертип чоруур, ам чок апарган-даа эштерим бар, ам бо Антон Ержа дээш, Алексей Бегзин-оол, бо силерни-даа киирип болур дээш, ам бо ынчалза-даа улустар эвээш болуп турар, ховар аан. Ынча бодум иштимде болза ол үеде черле болган, ол-ла темалар, ол-ла ындыг овур-хевирлер, Чоруп-ла турар кандыг бир чаа чүведен кылып көрзе кандыг. Ол-ла тургузуг. Ол-ла тургузуг, ийе. Ам черле чаартыр болза эки деп ындыг бодумнуң иштимден тура ындыг күзелим дээн-не шагдан тура. Ынчангаштың ам ол күзелим, бодалым, чүткүлүм аайы-биле дуу хостуг шүлүк, дуу проза шүлүк деп, орустаарга стихотворение в прозе дээн хевирлиг. Ам бо анаа бо турумчаан хээривистиң иштинге-даа болза черле бичии чаартылгалар, овур-хевирлер чаартылгалары, бодалдар чаартылгаларын ынчалдыр бичиилеп киирип эгелээним ол черле. Ам чеже болур деп бодап келген. Ындыг-дыр, ийе. Силерниң ол хостуг шүлүктү бижип эгелээниңерниң эгезинде номчукчулар чамдыызы азып турган, буну билбейн барган. Чамдык улус ажыы-биле чугаалаарга, бо Эдуард Мижит деп кижи та чүнү бижип турар кижи аан бо деп турган улусту база дыңнаан мен иштимде. Оон чоорту номчукчуларның негелде дем чогаалче көрүжү чоорту өскерлип, ол угланыышкынны билип, мынчап келген түңнелинде ам ёзулуг-ла сонуургай берген ам. Хостуг шүлүк, ооң соонда дем проза шүлүктер. Проза шүлүктерниң ам ындында чүү чаштып чыдарыл дээн хевирлиг ол бодалдарны канчаар ажытканыл деп чүүлдү ылаңгыя ам уругларга өөредирге дыка солун. Ол улустарның чаңгыс шүлүкке безин көрүжү дыка солун кылдыр ажыттынып кээр. Ынчангаш ол ындыг шүлүктерниң ёзулуг-ла дем дээштии деп чол, дээштии бодандырар сорулгалыг. Кижилерни бодандырар, чүгле анаа чүгүртүр номчуп каар эвес ам. Ам бо аңаа хамаарыштыр чугаалаар чүве болза, хостуг шүлүк кижээлээрин бо француз дылдан үнген верлибр деп жанрлыг эле, хостуг шүлүк деп. Ам чамдык улус база бо анаа шүлүк бижип чадап кааш ынчап турар кижи-дир деп-даа турган чүве. Ам дыңнаан мен. Чугаалар. Че, ындыг чүве болза дээш, мен бо анаа мындыг турумчаан хевир-биле километрлер-биле бижип болур кижи-дир мен дээш, ону мен шынзыдар дээш, бөдүүн одуругларны бижип болдум. Артында адын безин өжүгерээн бөдүүн одуруглар деп каан мен. Иштинде бодалдар бөдүүн эвес-даа болза, а тургузуу бөдүүн чүве дийин бе. Бөдүүн одуруглар деп өжүгерээн, ынчаар адап каан мен. Ийе. Силерниң ам ол үндүрген шүлүк номнар чыындыларының аттары база дыка солун овай-ла. Бузундулардан эгелээн-не. Ийе, бузундулардан. Бузундулар. Бо кандай бузундулар апарды дээш, таптыг номчуп көөрге, ёзулуг ында философия, философчу лирика, философчу көрүш, амыдыралче шупту ынчаар көстүп кээр. Ооң соонда демги «Казыргылыг кудуктуң кыйгызы». Ол чүү кудук чүвел? Ийе, ол чүү кудук чүвел ол, Эдуард Баирович? Кудук дээрге ханам бо делегейде дыка хөй чоннарның ол бурун овур-хевиринде болза кудук дээрге кижи сеткили болуп турар. Ийе. Кижи сеткили. Ам кижи сеткили ам анаа ынчап барганда турум турбас-ла ойнуга. Хат казыргылыг черле ындыг дойлуп чоруур аан. Ийе. Дойлуп чоруур ындыг. Ынчап кээрге ам ол овур-хевирлерни кожуптарга, казыргылыг кудук деп. Ийе, дыка чараш аттыг болган, ийе. Ындыг-дыр. Ам мындыг шии чогаалы. Силер театрга ажылдай бергеш ийик бе азы черле хын иштиңерге дойлуп, хөлзеп-ле чораан чүве ыйнаан? Дыка-ла солун шиилерни бижидиңер, «Чиргилчиннерден» эгелээн боор ийин деп бодап турум бе? Эгезинде ону көрген ышкаш бис. «Чиргилчиннер», «Кым сен, Сүбедей маадыр», «Күлтегин», «Өргүл» болду эле. «Өргүл», «Кара-Дагның казыргызы», «Казыргы» деп сөс силерде черле элээн ындыг иштиңерде, бодалыңарда чурттап чоруур хевирлиг. Ооң соонда «Тос чадырдан үнгеш», «Көк дээрниң оглу» дээш-ле чоруй баар. Ынчангаш ам бо шиилерниң дем чемижин кайыын алган силер? Ам бир дугаарында база-ла ол шаа, бо ам социализм үези деп турар үевис бар чоп. Ол үеде черле иштимде бодап чораан кижи мен, бо бистиң бо төөгүвүсте арай бичии-ле деп кызырылып турар. Ында кызырар сагыш эвээш, көңгүс чокта чаа-даа болган, Чон кандыг дээн хевирлиг арай ындыг. Ындыг бодал таанда ындыг чок, ынчап баргаш, ол төөгүнү дыка каскананып, номчуттунуп, дилеп эгелээн. Дилеп, ол үеде-ле ынчаан. Ам ооң соонда ол үени көрүп билип алгаштың, ам ону чонга чедирген болза дээн ындыг күзел дийин але. Чүге дээрге бо төөгү билбес төөрээр деп тыва чугаа-ла ийин. Төөгүвүстү уттур болзувусса, бис тыва чон кылдыр бодувусту ынчаар чүвелеп шыдавас бис, алдын шыдавас бис. Оон төөгүвүстү уттур, ооң соонда дылывысты уттур дээш ынчап чоруй баар бис. Ынчангаштың колдуунда-ла бо тыва чонга төөгүвүстү черле сагындырган болза дээш. Бир дугаарында бижээн чүвем кым сен Сүбедей маадыр ол. Ооң соонда кым сен Сүбедей маадыр тургузуп чүвелээри арай элээн нарын, берге, ынчангаштың ол чиргилчиннерни бир дугаарында чүвелеп. Ийе. Бо амгы үениң ол чиргилчиннерни база анаа деп болбас. Ол үш новелладан тургустунган шиини көрүпкештиң, мен хуумда база бир неделя ишти босумга борбак чүвени ажырып чадап турган. Ол мында ажыткан проблемалар, ол конфликт, ол күштүүнге. Сактырга-ла анаа ындыг үш аңгы чугаа ышкаш, а шынында ниити утказын аптарга ам элээн черле нарын болгаш дыка солун трагикомедия-ла болгай-ла. Трагикомедия. Ындыг. Ооң соонда ам «Кым сен, Сүбедей маадыр» көстүп келди. Чаа, оон-на чорупкан. Сүбедей маадырның төнчүзүнде шупту өөрүп ыглажып-даа турду чон. Күлтегинни база-ла ынчаан хүлээп алган. Ындыг-дыр, ынчаарга ам бо «Өргүл» деп шииниң ниити идеязы чүл силерниң ол шииңерде? Ол шиини үезинде чамдык улус чедир билбейн барган, чон колдуунда-ла билген, ынчалза-даа чамдык ам доорчугалар апаар, чамдыкта үстүнде улус, үстүнде олурар улустар өскээр билип алган, козун ам бо ындыг. Ол болза ийе, ынчаар ындыг айтыр. Мындыг ол, бо бистиң амыдыралывысты, бистиң канчаар башкарып турарывысты бактап бижип турар кижи дээн хевирлиг ынчаан хүлээп алган. Херек кырында ол сагындырыг шии ийин але. Бис мынчаар бо хамык бодувустуң тыва мөзү-шынарывысты, тыва хамык-чүүлдеривисти уттуп кааптар болза, кандыг чүвеге чедип болурувус-та деп. Ийе, мындыг чүвеге чедип болур-дур бис деп. Ынчалза-даа төнчүзүнде эдип ап болурунуң чүвезин, идегелин база берип каан мен. Төнчүзүнде кижи ам бодун боду чон дээштиң бердинип чүвелеп, амыдырап чурттаар болза, байдалды эдип ап болур деп. Ындыг-дыр, ийе. Ам чогаалды чамдык көрүкчүлер-даа, номчукчулар-даа дорту-биле хүлээп аар ийин але. Силерге ынакшыл лириказында шүлүк бижип баарыңга, кымны бижидиң, чүнү бижидиң, бо канчап бардың дээн ышкаш ындыг айтырыгларны тургузуп бээр улус база турар аан. А чогаал дээрге ам чүгле бодун биживес-ле болгай але. Ол дээрге ам чоннуң амыдыралы. Ынчаарга ам ол мындыг чогаал дээрге ындыг чүве ийин але. Ам чамдык амгы үеде суг болза аныяк чогаалчылар ам ол хевээр ынчаар-дыр аан. Вот дорт-дорт бо мен бо аякты көрүп тур мен, бо аяк мындыг-дыр дээш, ынчаан бижигилеп каар-дыр аан. Ол чогаал эвес ийин. Ам чогаал ындында бир өске черле бир ындыг бодалдыг боор ийин але. Дорт черле дорт биживес болза, хава чажыт бодал де. Ийе, ону черле ол номчукчу кижини ынаар чогаалче киирип аар, киирип чүвелеп аар, ол бодалче киирип аар аргалар херек. Ийе, ындыг. Ынчангаш уран-чечен арга деп чүве ол-дур ийин але. Ынчангаштың ол овур-хевирлер дузазы-биле. Ам ол овур-хевир кииртирге, ам ол бодалың чаңгыс эвес, хөй адырлыг апаар. Ындыг. Ындыг, ынчангаштың ам ол ону ам таптыг шиңгээдип билип аар бис кижиниң. Ындыг. Ам мындыг айтырыг бар. Эрткен ийи хире чылдың дургузунда бис бо хайлыг хамчык аарыын бүдүн делегей чүктеп эрткен болгай-ла. Ол кончуг аарыгның үезинде чон-биле харылзаа үзүлген, чон хамаан чок, бо чаңгыс хоорайда олурар кады төрээннериң азы уругларыңның безин бажыңынче баарындан сезинген шупту улус дуй туттунгаштың, бузуп чыдыпкан болгай-ла. Бажыңнарындан үнеринден безин сестир. Ындыг үелер турду. Шуут ол чылды, чайны өттүр, күстү өттүр. Ынчап кээрге, ындыг үеде ам чогаалчы кижи чүнү кылыр, чүнү үүлгедир боор чүвел ындыг үелерде, Эдуард Байырович? Ам ол айтырыг-даа харыы уже шагда-ла кире, боду-ла кире берген чүве-ле. Ийе. Ол харыы ында чыдар. Ам чогаалчы кижи чүнү ынчаар, харын эки үе чей. Ийе. Ам анаа ынчаар чоруп турган болза, шуут дуу хамык бо мындыг айтырыг, бо мындыг белеткээшкин, бо чүвени шиитпирлээр дээш. Чай чок, чогаал бижиир чайың чок, чай чок апарлар-ла. А мындыг магалыг үеде чоржамады, шуут ана оштап чогаалаарга, пиши не хочу. Бижип орар, бижип орар, боданып орар, ам шуут бир планнар тургузуп, канчап мындыг чогаал бижип. Ынчаарга ол чылдар силерге дүжүткүр чылдар болган шаг. Ынча деп база болур. Ындыг-дыр. Эки-дир. Ам силерни номчукчулар-даа, бо критиктер-даа хөй талалыг, хөй талалыг салым-чаяанныг кижи деп турар болдур ийин. Силер ам шүлүкчү, шиичи, эртем ажылын база бижип турар-дыр силер. Эртем ажылынга хамаарышкан ажылдарны, статьяларны-даа бижидиңер. Ооң соонда бо кайгамчык кижилеривистиң амыдыралынга тураскааткан «Жизнь замечательных людей» деп бо серияның номнарынга-даа кириштиңер. Бо талазы-биле бодуңарга кандыг үнелел бээр силер? Ам бодум үнелел бериптер болзумза, ам черле ам Улуг-Хем дедир ап кээр бе? Ийе, ам ол ам ёзулуг чогаалчы кижи ынча дээр. Шын чогаалчы кижи ынча дээр. Ам мындыг айтырыг бар. Силер «Кайгалдың ырлары» деп чогаал бижээн силер. Ол чогаал баштай «Улуг-Хем» сеткүүлге парлаттынды. Чоруп-чоруп, бо чылын фолк-рок-опера «Кайгал» деп мындыг кончуг чараш чогаал, уран чүүлдүң бир аңгы хевири, либретто, хөй хөгжүмчүлер киржип турар, ыраажылар, чаңгыс-даа анаа чугааланмас, шуптузун ырлаар мындыг чараш чогаал канчап тургустуна берди, Эдуард? Ол черле ам черле шагдан тура база-ла бодумнуң күзелим дийин. Да, оштап күзел дээрге анаа ындыг күзээшкин база эвес, оштап чугаалаарга, мечта дээр мен ындыг. Тыва балет турган болза деп боданып чораан кижи мен. Тыва балет. Ам бо ындыг, бо Россияда, Европада ышкаш ындыг балет биске кайыын тургустунар? Ындыг балет артистери-даа чок-тур, ындыг. Ынчалза-даа бистиң национал ындыг тыва балет тургустунуп болур дээш, «Дуруялыг туру» деп балеттиң либреттозун, төөгүзүн, чүү болуп турарын, ийе, ийе, либреттозун бижип алгаш, шуут ол чылдар иштинде бо улуска көргүзүп, мону кылыылам, мону кылыылам деп шуут ону ынчап чоруп туруп, адак сөөлүнде ол «Саян» ансамблиниң тудукчузу Аян Мандуң-Харлууга ол четкеш чугаалааш, база кижиң эгезинде шуут ол болдунмас чүве, байырашып оржак дээш туруп берген. Оон черле ынчап көгүдүп алгаш, оон ам ажылдап кирипкен бис. Бо хөгжүмүн Бая-Маадыр Түлүш бижээн. Ол хамык танцы-хак чүвезин Аян Маннак-оолду кылыптар ийин деп бодап турдум-даа. Москвадан Семенов дээр оолду кыйдап чалап алган, чалап аарга, ам дем ол чүвези бар чоп. Танцыларның пластиказы. Ийе, ийе. Тыва эвес апарган. Ынчан иштимде арай ол чүвеге арай таарзынмас кижи ынчалза-даа оон эгелээш-ле мен ол улус база ам ол идеяның автору деп, яап-ла айтыңар деп негээр чолуп эле. А мен ындыг чүвеге ында хөңнүм чок, идеяның автору деп-даа бодум айтпаан мен черле, ол тургузуп каан карай шоу таарзынмайн баргаза. Оон соонда ийи дугаар идеям ол дийин, бодалым, тыва опера турган болзун. База-ла дуу улам чүведе ышкаш, Россияда ышкаш, Европада ышкаш ындыг опера кайыын тургустунар, бисте ындыг опера ыраажылары бар эвес. Ынчалза-даа фолк аас дылга, бистиң хөгжүмүс аас чогаалга үндезилээн, тыва хөгжүмге үндезилээн, ол аяннарга үндезилээн опера тургускан болза деп, ол кайгалдың ырларын черле ынчаар бодап алгаш турган. Ындыг чорду, ийе. Оон база-ла элээн чылдар иштинде ону кызып, ынчап чүвелеп тургаштың, ону Буян-Маадыр Түлүш-биле чугаалажып чүвелеп келгеш, оон ам деткип эгелээн кижи база ол Буян-Маадыр Түлүш, хөгжүмүн бижээн кижи база ол. Эгезинде канчап-даа турдувус, тыва ансамбльинге кылып кааптар-дыр че деп-даа. Оон соонда ол рок кылдыр кылып каалым деп, Байыр деп база дээр. Чаа, рок опера-даа болгай дээш, ол рок-группага эрге кылып кааптар деп-даа турдувус. Оон соонда ол национал оркестрге кылыр деп-даа, канчап-даа турган бис. Агасынан түңнелинде келзе, бо ынчаар үнүп келгени ол дээн ам хөгжүмүн ам Буян-Маадыр Түлүш ам бо опера деп дээрге ол хөгжүмге автору, хөгжүмнү бижээн кижи автору апаар чүве-ле. Ынчангаштың ам ол ам бо ам либретто дээрге колдуунда-ла ам шээдиң боду-ла. Ам бижип каан чүве-ле. Ынчангаштың мен ам либреттонуң автору, ам идеяның автору деп чүвени база демдеглевээн мен чүве-ле, мындыг чүве. Ам улус болза мону яап негээр чүве-ле болгай. Ындыг-дыр, дыка чараш чогаал болду. Көрдүвүс, амырадывыс, байыр чедирип тур бис. Ынчаарга Степан Агбановичиниң дем чечен-биле белек маа либретто соонда шуут сураг барган ужурлуг бис але. Ооң соонда силерде ийи либретто тургустунуп келген чүве, ындыг бе? Дуриалыг туруг. Ийе, ол балеттиң либретто. Балеттиң либреттозу-биле. Бо фолк. Ийе, рок-фолк либретто. Ам фолк-рок дээрге бо аас чогаалга үндезилээн, бистиң чончу, улусчу хөгжүмүвүске үндезилээн болгаш, оозунда ол рок. Амгы аян база бар. Рок хөгжүмнүң аяны база ында элээн күштүг дыңналып турар. Ындыг, чүге дээрге ону бо жанрын тус билбейн турар чүве ийин. Ол чүү дээн чүвел ындыг деп турар. Ам көрүкчүлер ону дыңнаан боор, эки четтирдивис. Ам дараазында мындыг айтырыг бар. Бир-ийи чыл бурунгаар-ла «Шүлүк» дээн роман бижиттинип турар деп дидир-дидир дыңналып турар, бичии бүдүү кадыы. А ол кажан-на көстүп кээрге, кажан-на көстүп кээрге дээн. Оон чоорту «Шын» солунга үзүктеп парлаттынды-ла, эрткен чылын бе, бурунгу чылын апарды бе, хан, бичии-ле үзүктеп парлаттынарга, кижи ындыг аан, ол бирде солунга таварышпайн баар, бирде номчувайн баар, долузу-биле номчуп чадап турган бис. Ам ол «Шүлүк» дээн роман дээрге ам бо тыва чечен чогаалга ындыг жанр турбаан чүве-дир, ооң мурнунда бо дээрге шуут чаа онзагай чогаал болган. Ынчаш ол чогаалдың дугайында бичии чугаалажыптар бис бе, Эдуард Байырович? Ам база-ла чугааның эгезинче эгелээр апаар. Черле ол бир-ле ындыг чаа, бир тыва чогаалга черле ындыг чүве кылыксап чоруур ындыг бодалым ийин. Ынчангаштың черле бодап, чүге бистиң бо тыва чогаалывыста «Шүлүк» дээн роман чок чүвел деп аан. Черле ам оозунда «Шүлүк» дээн роман, Пушкинниң чугаазы-биле «Она» роман биле «Шүлүк» дээн роман деп, дьявольская разница деп Пушкин чугаалаан ийин. Ынчангаштың черле ону мен черле канчап шенеп көрейн дээштиң киргеним ол-дур ийин. Ам колдуунда-ла ам ол роман дээрге амыдыралдың аргалыг-ла болза, бүгү талаларын көргүзүксээри. Бүгү талаларын черле чаңгыс борбак кижиниң ол, чаңгыс борбак маадырның ол чоруп турар, ындыг чоруп турар чүвелерин ынчаар өзек кылып алгаш. Ийе. Ону долгандыр бо амыдыралдың бо янзы-бүрү арга-мергежилдиг, янзы-бүрү ажыл-хожулдуг кижилерниң, янзы-бүрү сеткил-сагыштыг кижилерниң болгаш янзы-бүрү үскүлежи-чешкинчи чүвелер дузазы-биле. Ынчаандыр бистиң амгы үеде амыдыралывысты көргүскен. Көргүскен. Ийе, ында сюжеттиг шугумнар хөй чорду. Ийе, номчуурга, чогум дыка номчуттунгур, утказы билдингир, ындыг дыка эки чогаал деп билдим. Ам-даа парлаттынып үнмээни харааданчыг, ам чогум дуу ол тыва чогаалчыларның сайтызындан долузу-биле номчудувус, аңаа үзүктеп салды. Мен ол романны номчупкаш, мындыг одуруглар ушта бижип алган мен. Дем солунга үнүп турда, мындыг одуруглар ушта бижип алган мен. Шүлүк бижиир кижи мен деп чоруурларның чүге-ле ийик, саны көвей апарыптыр. Күзел турда, чогаатсыннар харын эки. Күжүрлерни хоруур эвес. Ынчалза-даа Эреңгейлеп, каш-ла сөстү кожуп алгаш, эмин эрттир мактанырга кайын болур. Поэзия база ындыг, билиг чоктар болчаг чокка душ бооп кирген аалчылар боор. Чүге-ле ийик, каш-ла сөстү кожупкаш-ла, шүлүкчү мен дижирлерни кайгаар-дыр мен. Бо одуруглар шуут караамга ана тода көстүп кээрге, шуут ушта бижип алган мен. Чүге ону ушта бижип турган кижи боор мен, силер чүү деп бодаар-дыр силер, Эдуард Баирович? Мен бодаарымга, силерниң база бир аарып чоруур, сагыжыңарда бир аарып турар чүве ол хевирлиг-дир. Чүге дээрге бо ам көп бистиң үеде, черле ханы мооң мурнунда база тургулаан, база бо үеде мырыңай эмин эрттир апарган. Бичии ажа чүве бижээш-ле ам шуут кедергей шүлүкчү боор. Бистиң үевисте болза улуг чогаалчыларны кижи хүндүлээр боор. Дем чугаалап турган ышкаш ол Монгуш Баяновичиге барып көргүзүп, хынадып, кандыг-дыр деп, ооң үнезин ап, черле ындыг профессионал чогаалчы кижиден. Ам болза ындыг эвес. Ол шүлүктүң канчаар бижиир чүвел, тургузуу кандыг боор чүвел, иштики чүвези кандыг боор чүвел, ону орта билип албашка, ана хамаан чок бижигилеп алгаштың шүлүкчү мен дээр. Ол кандыг-бир улуг чогаалчыга барып көргүзүп аайн, хынадып аайн, кандыг ирги, эки ирги бе, багай ирги бе деп, ындыг бодал чок. Амгы үеде шупту чүве ындыг хоруг чок апарган дийин. Хоруг дээрге ам багай сөс дийин, ынчалза-даа дем бо шынарга айтырган. Шынар айтырыы. Шынар айтырыы дийин але. Ам шынар чок, анаа чүве-ле баштың ам кижи, чүве бижипкен кижи бүрүзү кедергей шүлүкчү боор. Ам бөдүүн номчукчу болза, аразында билир улустар база бар, бо херек чок чүвелер. А чамдык улус болза, о, шүлүк бижип каан-дыр, о, эки шүлүкчү дээр. Ам херек кырында ындыг чүве чок боор чүве. Дем чугаалааным ышкаш, тыптып черле эртем билиг чокка болдунмас чүве, билиг чокка. Чижээлээрге ам ол романда мен бижип каан чоп. Ам бо сольфеджио, бо хамык бо нотный грамота хамык чүвени өөренип билип албайн чыткаш аан. Мен ам хөгжүмчү мен дивес-ле ой, ындыг аа. Мен композитор мен дивес-ле ой. Ам ол чурукчу-даа кижи болза, өңнерниң канчаар таарыштырарын, ол чуруктуң композициязы кандыг болур дээш-ле, ол эртемни өөренип билип албаан кижи мен чурукчу мен деп шыдавас-ла. Ийе. Ам бо шүлүкке хамаарыштыр кайгап ханмас кижи-дир мен. Ана бо одуруглап кааш, шүлүкчү мен дээри кайын боор таанда-ла. Амгы үеде. Амгы үеде ынчап барган. Чидиг айтырыг. Чидиг айтырыг ол дийин. Ындыг-дыр. Чогаалчылар көвүдээн. Ийе, чогаалчылар эвээжээн. Эвээжээн. Ийе. Ынчангаш ам бо айтырыг шынап-ла бистиң чечен чогаалдың келир үезинче угланган чидиг айтырыг болуп турар-ла. Ийе, чидиг айтырыг. Ийе, бижип турар улус шынап-ла бижизин. Ынчалза-даа хоруур эвес деп бижип каан. Хоруур эвес шынап-ла. Ам анаа боданыр, шүлүкчү бис деп алгыржып турар улус көвүдээн. Бистиң бо улуг чогаалчыларывыс, үндезилекчи чогаалчыларывыс безин кажан-даа чогаалчы кижи мен, мен деп чораан кижини дыңнап көрбээн чүве-дир ийин кижи. Чок, чок, мен шынап-ла ол кайызындан-даа ындыг сөс дыңнап көрбээн-дир. Шүлүкчү кижи мен деп чораан. Мен ам-даа, мен айтырар-даа болза, шуут ам кижи шүлүкчү мен деп шыдавас мен. Шүлүкчү дээри дыка улуг ачы шей. Ийе. Улуг хүлээлге. Ындыг ам силерниң ам бо шаңнал-мактал, ол хамык чүү-хөө дугайында чугаалавас бис. Ынчаарга мээң бир чугаалаксап турар чүвем чүл дээрге, силерниң чогаалдарыңар бо амгы үеде байдал-биле алырга, школа болгаш дээди өөредилге черлериниң программаларынче кирген. Каш, кандыг чогаалдарыңар кирген дээрзин билир силер бе? Мен ам ону черле сонуургап айтырып көрбээн кижи-дир мен. Чамдык башкылар, чамдык улустан дыңнааным болза, силерниң бижип турарыңар нарын-дыр, школа программазынче киирери берге-дир деп-даа турар-ла чораан. Чок, ам дем чижээлээрге, «Сүбедей» деп шүлүглел кирген. Сес дугаар класста кирген. Ол чүге нарын деп. Ол дыка таптыг өөренирге, ол уругларның хар-назынынга-даа дүгжүп турар. Бо чаа программаже кирип турар чүве-дир ийин але. Ооң соонда улуг класстарда чогаадыкчы дем ажыл-чорудулга дээш амгы верлибрлер-даа кирген, ында шилилгелиг проза шүлүктер-даа кирген. Ынчангаш ам Ол чүнү чугаалап турарыл дээрге, бистиң аныяк өскенни кижизидеринге силерниң үлүг-хууңар улуг деп чүвени көргүзүп турар ол дийин-не. Четтирдим улуу-биле. Ам амгы тыва литератураның байдалы кандыг деп бодаар силер че, Эдуард Байырович? О, ол-даа ам шуут доп-дораан харыылап турары дыка берге, нарын айтырыг дийин-не. Берге. Чүге дээрге дем-не чугаалаштывыс, ол айтырыгга хамаарыштыр. Таптыг эки билип алгаш, таптыг эки бурунгаар угланыышкынныг чогаал бижиптейн деп бодап чоруур улустар эвээш болуп турар ийин. Ам шүлүкчү мен, чогаалчы мен деп төрээн шажынып турар улустар хөй. Чогаалчылар көвүдээн, чогаалчылар эвээжээн деп турар чүве болду эле. Утказын улустар билип-ле тур боор. Ам оода элээн каш аныяктар ам ол бүгүзүн эки хандыр билип бодааш, черле ындыг чогаалдың шынарын, чогаалдың бодалдарын ханыладып аан, шынарын бедидип, ынчаандыр ажылдавас болзувусса, бо үеде ам бо черле амыдырал дээрге амыдырал-дыр, ам үе чаңгыс черле турар эвес, бар-ла чылып, бар-ла чыдар. Бо каш чогаалчы бурганнай бээривиске, ам ол-дур-ла, ам кым артып каарыл деп, чамдыкта кижи дүвүренчиг аан, дүвүренчиг бодалдар кирип кээр. Чамдык ам аныяк чогаалчыларга суг болза, бичии чаңгыс ийи-бир сөс ындыг чугаалаптарга, дораан хорадай бээр болду. Меңээ ындыг сөс берип чор, замечание дээр, ындыг сагындырыг берип тур деп. Дээрге ам меңээ мен деп баарга-ла, ол кижиден артык чогаал үнмес дийин але. Ындыг. Ам силерниң өөреникчилериңер бар-ла болгай але, Эдуард Борисович? Чогум элээн хөй өөреникчилерим. Чоргаарланып чоруур өөреникчилериңер кымнар бар? Ам чоргаарланып турар өөреникчилерим база бар, харын. Идегелди берип турар черле. Ийе. Берип турар. Ам бо мындыг чүве-ле. Ам аттарын ам адагалаптар мен. Чамдык дыка эки эгелеп алгаш, оон чоорту бо амыдыралдың бо аайы, бо ажыл-хожул, ажы-төл-өг-бүле бо дээш-ле база чогаал бижиири база эвээжеп, бичиилеп каар, эвээжеп каар, ындыг ам чок база туруптар дээн хевирлиг. Ам чогум Салим Монгуш кедерге эки бижип турду, ам база сөөлгү база соолуг эвес дыңналбастай берди, биживейн турар азы бүдүү бижип турар ирги деп-даа бодап турар-дыр мен. Ангелина Саян база сөөлгүде база соолуг биживес, биживейн турар чүве азы бижип бүдүү. Мен бодаарымга, бүдүү бижип-даа тур ыйнаан деп бодаар-ла чордум. Бүдүүлеп турлар ирги бе? Ийе, бо Шончалай Мааты-оол база бичии оожургай берди але база. Бичии база оожургай берди, ийе, элээн дыка эки шыырак кылдыр эгелеп алган чүве. Альберт Маадыр-оол. Маадыр-оол база дыка эки эгелеп алгаш, база ам бичии оожургай берди ийин бе. Ам Григорий Кылын-оол бар-дыр. Ам черле тура дүшпейн бижип чоруур кижи эвес бо. Чонан доктаамал бижип чоруур. Ол Григорий ном үндүрүп аар айтырыы дыка берге болуп турар. Григорийниң ам солун чүвези, ол чогаалдарын шуут шээжи-биле билир боор кижи чорду але. Шуут ону кайгап ханмас. Шуут тура дүшпес. Мен ам элээн эгезинде бичии-бачыы билир кижи мен, шээжи-биле бодум чүвелеримни. Оон соонда көвүдээн тудум кижи ону шээжилеп албас апаар боор. Ам Григорийни көрүп, шуптузун шээжи-биле билир боор. Шээжи-биле билир боор, оозу кайгамчык кижи чорду. Ындыг-дыр, ам черле өөреникчилериңер бар шээй, Эдуард Байырович. Ындыг-дыр, ынчаарга ам тыва чечен чогаал кайын таан тура дүжер чүве деп, моон ыңай-даа ам сайзыраар-ла ыйнаан, силер-даа болза ам бүдүү-даа чүнү бижип турар силер, таалыңыңарның ам база куруглавас-ла ыйнаан, ам-даа кандыг солун чогаал уштунуп кээр. Ынчангаш моон соңгаар шупту бодап алган чаартыкчы, солун бодалдарыңарны чонга ам-даа сөңнээриңерни күзээр улус-тур бис. Кадык болуңар, чогаалдар делгереп-ле турзун, тыва чечен чогаал сайзыразын деп ынчаар йөрээп каар бис бе, Эдуард Байырович? Улуу-биле четтирдим, силерниң йөрээлиңерге шуут бүрүнү-биле каттыжып тур мен. Ынчангаштың бистиң тыва чонувуска черле база чүгле ыры-хөгжүм, танцы, сам эвес, бо бистиң чогаалывысты база сонуургап, номчуп, деткип чоруурун күзээр кижи-дир мен. Хүндүлүг телекөрүкчүлер, «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавыс доозулду. Кичээнгейлиг көргениңер дээш четтирдивис. Байырлыг, менди-чаагай, ужурашкыже.